Mae'r cwestiwn yma yn gofyn i ni brofi bod y ffwythiant ciwbig yma yn ffwythiant cynyddol. Hynny yw, mae graddiant yn positif. Felly mae fe yn y cyfeiriad o'r chwith gwylod i'r dde ucha. Nawr mae fe hefyd yn giwbig, felly os ydych chi'n nabod eich graffiau ciwbig, mae naill llai siap yna o'r gwylod chwith i'r top dde, gyda dau bigen yn y canol, neu mae fe yn llorweddol yn y canol, graddiant 0, neu mae dy fe cinc bach yn y canol. Felly'r un ola yna, mae graddiant hwnna bob amser yn positif. Felly fe yn ffwythiant cynyddol. Mae'r graddiant bob amser yn positif. Felly, ni angen gweld beth yw'r graddiant, felly mae angen differi. Felly, os yw fx yn hafel i'r ffwythiant ciwbig yma, bydd f dash x, sef differiad hwnna, yn 3x disgwario minus 6, x disgwario yn mynd yn 2x i'r pwer 1, 13x yn mynd yn 13 a mae'r 7 yn diflannu. Felly nawr mae gyda ni, tacluso hwnna, mae gyda ni mynegiad ar gyfer y differiad, ar gyfer graddiant y graff gwreiddiol. Ni angen profi bod hwnna bob amser yn positif. Hynny yw bod y graddiant hwnna byth yn croesi'r uchelyn x. Os yw fx yn hafel i bydd f dash x yw dx yn yr modd i ni'n arfer defnyddio. Na te. Mae gyda ni ar gyfer f dash x mynegiad quadratig, felly a mae fe'n un positif, felly siap yna bydd e. Ni angen dangos bod hwnna bob amser yn positif. Nawr mae doi ffordd gallwn ni wneud hyn. I ddechrau fi'n mynd i wneud cwblhau'r sgwâr. Felly cwblhau'r sgwâr, fi'n mynd i gymeryd 2 derm gyntaf, a fi'n gallu gweld bod 3 yn ffactorio mewn iddyn nhw, felly tynnu 3 mas, mae x sgwâr minus 4x dy fi, plus yr 13 oedd ar ôl. Cwblhau'r sgwâr yr ddoi gyntaf yna. Yn yr ddoi yna yw'r 2 derm gyntaf y bracet x minus 2 wedi sgwario. Mae x sgwâr dy fi minus 2 waith y canol, sef minus 4x, a wedyn mae plus 2 di sgwario. Wel, fi ddim angen y term ola, felly fi'n tynnu fe i ffwrdd. Felly fi'n tynnu 2 wedi sgwario i ffwrdd. Mae plus 13 gyda fi hefyd. Felly darn o fewn y braced cwrliog yw yr x sgwâr minus 4x. Sgwm o'n llosi fe mas i tseco. So beth? Mynd ar 3 mewn, felly 3 llosi x minus 2 di sgwario. 3 llosi minus 4 yw minus 12, a mae plus 13 dy fi, felly plus 1. Felly dyna f dash x wedi cael y cwblhau'r sgwâr. Felly mae y bracet, yr isa gall y bracet fod yw 0. Pan mae x yn hafel i 2, mae'r bracet yna'n 0, felly mae gwerth yr ffwythiant yn mynd i fod yn 1. Felly mae hwnna yn mynd i fod yn fwy na neu'n hafel i 1, ta beth yw x. Hynny yw, mae f dash x bob amser yn positif, a felly mae'r ffwythiant yn ffwythiant cynyddol. Nawr, gallech chi fod wedi defnyddio'r fformwla, ond y darn penodol o'r fformwla sydd dan yr bracet, yr symbol ail isradd, yr gwahanolyn sydd dan yr ail isradd. A profi bod ni byth yn croesi'r uchelyn x. Bod ni uwchben yr uchelyn x, felly bod ni'n positif trwy'r amser. Ni'n siarad am yr f dash nawr, cofiwch. So mae f dash yn mynd i fod yn positif trwy'r amser, ni angen profi. Felly ni angen profi bod y darn yma yn negatif, bod ni byth yn croesi'r uchelyn x, bod gyda ni ail isradd rhif negatif. Felly gosod rifau mewn yma, a mae minus, hwn ni'n siarad am, minus 12 wedi sgwario, minus 4 lluosi a
lluosig C, gyda ni fyna, felly 144, tynnu 156, a mae gyda ni rif negatif. Felly, mae dan yr ail isradd y gwahanolyn yn rif negatif, felly bydde dim ateb gyda ni am wreiddiau yn y fformula, felly ni bob amser yn positif. Gallai fe fod yn bob amser yn negatif, felly mae angen dewis un pwynt a gweld beth sy'n digwydd, felly f'(x) oedd hon, neu hon. As ni'n gosod 0 mewn, ni'n cael 13, felly os dyw un pwynt uwch ben yr uchelyn x, mae bob pwynt yn mynd i fod. Felly mae bob pwynt am yr ffwythiant f' yn mynd i fod yn positif. Felly, ar gyfer bob x, mwyn feddwl, yr symbol na for all ar gyfer pob x, mae f'(x) yn mynd i fod yn positif. Felly mae fx ei hunan yn ffwythiant cynyddol. Edrych ar GeoGebra i weld beth sy'n digwydd nesaf. Ni'n siarad am ffwythiannau sy'n gynyddol. Hynny yw, ei graddiant yn positif ar hyd pob darn o'i ffwythiant o'r graffau. Mae ffwythiannau lleihhaol i gael hefyd, lle mae graddiant yn negatif, yn dod lawr. Mae'n dod lawr y bob darn o'i graff. Maen nhw'n galw ffwythiannau fel yna yn monotonig. Hynny yw, naillai y graddiant yn positif trwy'r ffordd neu'n negatif trwy'r ffordd. Nawr, os gawn ni wared hwnna a rhoi ni hwn nawr, dyna'r graff llinol sydd gyda ni gyda graddiant positif symla. Felly mae hanner x plus 7 gyda ni fyna fel ffwythiant llinol. Mae hwnna'n ffwythiant cynyddol. Felly gen ni wared hwnna, roedden ni hwnna mewn. E i'r pŵer x. Chi wedi dod ar draws hwnna o'r blaen yn rhywle. E i'r pŵer x, esbonyddol, ffwythiant esbonyddol. Mae hwnna a graddiant positif ar hyd ei graff. Felly mae hwnna'n ffwythiant cynyddol. Felly gallai ddangos i chi nawr un lle mae a i'r pŵer x gen ni. Oedd yr ffwythiant diwetha yna yn e i'r pŵer x, mae e yn rif penodol, rymth mae pi yn rif penodol, mae e yn 2 pwynt rhywbeth a ddim yn newid. Felly mae a, os dewisio ni a yna gyda llythredd fan hyn, fel bod ni'n gallu newid yr a, chi'n gweld beth sy'n digwydd. Felly os symudau i'r a yn positif, a lan i 2.7 rhywbeth fyna, mae fe fel y ffwythiant e. Yn ei ddod i hwnna mewn gyda fe. Maen nhw digon agos hwnna. Symudau'r un a a'r a i lawr. Os ydw i'n mynd llai na 1, mae y graff yn dod lawr gyda fi. Mae 0.8 i'r pŵer x gyda fi nawr. Felly mae x yn newid a mae y pŵer y rif bach sydd gyda fi nawr. Felly ni'n gallu symud o gwmpas. Felly gyda fi wared yr a yna. Felly dyna oedd e i'r pŵer x. A yn gwrth wneud hwnna, mae gyda fi'r ffwythiant ln x. Na chi wedi dod ar draws log. Ln yw logarithmau naturiol. Maen nhw'n galw nhw'n naturiol achos maen nhw'n dod log sail e sydd gyda ni ar log naturiol. A mae'r ddau yn adlewyrchu i gilydd. Felly mae un yn dad wneud y llall. Byddwch chi'n dod ar draws ln log naturiol yn A2, siwr o fod. Felly dyna ffwythiant arall cynyddol. Ffwythiant cynyddol, ffwythiant cynyddol. Ddau yn dad wneud i gilydd. Felly gyda fi wared rheina a fi i hon. Nawr mae hon yn ffwythiant quadratic. A mae ffwythiant quadratic bob amser ag un pigyn.
Na mae'r pigyn hyn yn digwydd pan mae'r bracket yn 0, hynny yw pan mae x yn hafal i 2, y pwynt minimum gyda ni, a mae mae gwerth y wedyn ni yn -3, felly y pwynt minimum yma yw 2, fe bod y bracket yn 0, a -3 gyda ni ar y chelyn y. Felly dyw hwn ddim yn ffwythiant cynyddol, ond os ydyn ni'n cwtogi y parth i fod o x yn hafal i 2 i fyny, fe gyda ni ffwythiant cynyddol. Ffwythiant lleihau lan nes bod e'n dod i 2 a wedyn ffwythiant cynyddol ar ôl i x i fod yn 2. Felly, swn yn gweithio, ydy. Felly, wrth gwtogi'r parth, hynny yw yr un ffwythiant, ond gosod x rhwng 2 a 10, wedwn ni, os mos o ble chi'n mynd â fe, ond o 2 i fyny, a gen i wared o'r un cyd ni, a mae dy fi ffwythiant cynyddol. Felly, fi wedi creu ffwythiant cynyddol wrth cwtogi y parth. Bych chi'n gallu gwneud na, bych chi'n dod ar draws na pan chi'n gwneud A2. Felly, ewn ni un arall nawr. Y yn hafal i tan x, neu fx yn hafal i tan x. Nawr mae bob darn o hwn yn gynyddol, ond dyw mynd o un i'r llall, wedwn ni, os oes dyn ni x yn hafal i 1, mae'r gwerth yna dyn ni. Os oes x yn hafal i 3, mae'r gwerth yna dyn ni. Felly, mae'r gwerthoedd, mae'r gwerth yn llai pan mae'r gwerth y yn llai pan mae x yn 3 nag yw amser mae x yn 1. Felly, dyw e ddim yn leihhaol ar draws y parth i gyd. Felly, gallwn ni wneud eto lleihau neu cwtogi ar y parth a creu dim ond y darn sy'n mynd o -pi i pi ar gyfer y ffwythiant tan x. Nawr, mae dyn ni ffwythiant cynyddol, gyda fi wared yr tan x. Felly mae ffwythiant cynyddol gyda fi fan hyn, tan x, dim ond bod x yn mynd o -pi dros 2 i pi dros 2. Felly ni wedi dod ar draws y ffwythiannau cynyddol na i gyd, er ni gael rhoi nhw gyd nôl. Oedd gyda ni honna, x cubic, le oedd cinc oedd dyn ni'n y canol, dim yn mynd nôl awr i maximum neu minimum. Ffwythiant llinol, ffwythiant esbonyddol, dod ni'r ffwythiant hyn mewn gyda a yn fyna wedwn ni. A wedyn, oedd y ffwythiant tan gyda ni'n gynyddol. Felly mae'r yna gyd yn ffwythiannau cynyddol. A wedyn oedd gyda ni ffwythiannau le o'n ni'n cwtogi y parth. A dim ond cael y darn lle oedd y graddiant yn cynyddu a mae'r tan mewn. Felly dyna'r ffwythiannau cynyddol i gyd ni wedi dod ar traws yn y cyflwyniad yma.